air dualchas trì àrainnean ann an Ceap Breatainn, agus pàirt dheth a chruinnich mi fhìn agus beagan mu dheidhinn na daoine a chuir mi eòlas orra bho chionn àireamh bhliadhnaichean. Agus 's iad sin an Camas Leathann, 's an uair sin Taobh an Iar, an Cladach a Tuath agus Bràigh na h-Aibhneadh. Agus 's e Bràigh na h-Aibhneadh far an robh sinne a' fuireach, tha barrachd air aon Bhràigh na h-Aibhneadh ann an Ceap Breatainn. Ach 's e fear seo as aithne dhòmhsa glè mhath. A-nis, dealbh a trì. A' tòiseachadh leis a' Chamas Leathann. Seo agaibh dealbh dhe na paraiste agus na taighean-cèilidh a bh' ann. Agus chì sibh gun robh e gu math sgaoilte feadh na h-àrainn an seo. Dealbh a ceithir. Agus ann an 64, chaidh iarraidh orm a dhol a sheinn sa chonsairt mhòr sa Chamas Leathann. Agus tha mi a' dèanamh a-mach gum b' e siud an dàrna turas a rinn mi e. Ach sa chonsairt, choinnich mi ri boireannach às an àite, Katie Florence, Ceanadach. Agus thuirt i riumsa gum biodh iad gu math toilichte nan tadhlainn a-staigh orra uair sam bith. Agus dh'aithnich mi sa mhionaid gun robh deagh Ghàidhlig aice. Agus bha i aithnichte mar bhan-sgoilear a bha air leth an taobh na Gàidhlig. Agus chaidh mi ann ceart gu leòr, faodaidh sinn a dhol air ais gu dealbh a trì a-nis. Agus chì sibh Dùn Bheagain. Sin agad e. Sin far an robh iad. A-nis dealbh a ceithir a-rithist. Agus seo an taobh a-staigh dhen taigh aca. Bha an taigh gu math trang fad na h-ùine. Bhiodh Eairdsidh, an duine aice, ag obair air an rathad, agus a' tilleadh air ais a h-uile feasgar, dìreach mu leth-uair no uair ro àm na suipearach. Agus dhèanadh e an aon rud a h-uile latha, bheireadh e a-nuas an fhidheall far a' bhalla agus chluicheadh e. Agus às dèidh na suipearach, mura biodh Eairdsidh fhèin a' cluich, bhiodh feadhainn eile a' tighinn a-staigh agus ag obair air ceòl agus bha feadhainn ann a ghabhadh òrain cuideachd. Bha an taigh gu math beòthail agus 's e Gàidhlig a' dol, cha robh Gàidhlig aig a' chloinn aig Katie Florence. Ach bha feadhainn eile a-staigh, agus bha i fhèin agus Eairdsidh làn dhith. Agus dh'ionnsaich mi bhuapa gur ann à Eilean Chanaigh a thàinig na daoine, na Ceanadaich, aig Eairdsidh. Agus bha siud inntinneach gu leòr dhòmhsa. Bha e ag innse dhomh gun cuala esan, am measg nan daoine aige fhèin, gun tàinig na Lochlannaich chun an eilein agus gun do leag iad a h-uile craobh a bh' anns an eilean. Agus bha cuimhne air sin, mas e cuimhne cheart a th' ann, tha iad air cuimhne a chumail air sin fad 1,000 bliadhna co-dhiù. Ach sin mar a bha an saoghal, bha an dualchas a' dol fad na h-ùine an sin. Agus 's ann à South West a thàinig Katie Florence. Agus bha dàimh sònraichte aca ri muinntir nan Dòmhnallaich, muinntir às a' Ghleann Domhainn. Agus bha fear ann, tha an seo, Hughie Dan MacDonnell. Agus bha an nighean aige pòst' aig Ranny Mac Earchaidh. Agus bhiodh esan a' tadhal a-staigh gu math tric agus ag innse sgeulachdan. Agus chaidh agam air trì dhiubh sin co-dhiù a chlàradh bhuaithe, agus bha iad sònraichte. Bha sinn a' bruidhinn air a' Ghadaiche Dhubh, agus suidheachadh a bha aig Hughie Dan air, bhiodh Hughie Dan ag obair anns na mìnean an uair sin ann an Inbhir Nis, Conall Ruadh nan Car, agus bha e math, math gu innse sgeulachd, 's ann às a' Cheapaich air tìr-mòr ann an Loch Abar a thàinig na daoine aigesan. Agus dh'fhaighnich mi dha an ann às a sin a thàinig na sgeulachdan aca, agus thuirt e 's ann gu dearbh. Agus tha againn an seo ma-thà fuidheall dhe na sgeulachdan a b' àbhaist a bhith paillt air tìr-mòr ann an Albainn, air an cumail ann an Ceap Breatainn. Chan ann às na h-Eileanan a-muigh a thàinig iad seo idir. Agus bha Lachlann Dhòmhnaill Nèill a' cumail sgeulachdan eile a thàinig à tìr-mòr. Ach 's e rud gu math ainneamh an-diugh, ma choimheadas tu sa tasglann againne ann an Sgoil Eòlais na h-Alba. Chan eil mòran dhiubh ann, ach a-mhàin an fheadhainn a chaidh a chlàradh bhon an luchd-siubhail an seo, Ailigh Dall agus daoine mar sin. Bha sin ann, bha naidheachdan aige air Raghnall mac Ailein Òig, agus 's e duine a bha beò san eachdraidh a bha sin, a rugadh, bha e a' buntainn gun uaisle Chloinn Raghnaill. Cha robh iad uabhasach fhèin àrd ann an inbhe ach bha iad ann, agus 's ann sa Chrois a rugadh e ann am Mòrar. A-nis, 's e duine air leth làidir a bh' ann an Raghnall mac Ailein Òig, agus deagh phìobaire. Agus bha iad ag ràdh, chaidh a choimhead air cuideigin nach robh a' fuireach fada bhuaithe, agus 's ann le droch dhùrachd agus fuil a dh'fhàg am fear seo an tarbh mòr aige a-muigh. Agus thàinig Raghnall ionnsaigh an taighe agus rinn an tarbh air. Agus gu dè rinn Raghnall ach dìreach grèim a ghabhail air an dà adharc air an tarbh, agus an ceann aige a shuaineadh mun cuairt agus bhris e a each. Agus às dèidh sin a dhèanamh, bha pìob aige, às dèidh sin a dhèanamh, chuir e an aon chas air an tarbh agus rinn e port às a' bhad. An tarbh a mharbh mi, 's e an tarbh breac dearg. Agus tha am port sin ann fhathast. Bha athair Eairdsidh Cheanadaich, rugadh esan ann an Saint Rose, agus na latha 's e fìdhlear ainmeil a bh' ann, Raghnall Ceanadach. Agus cha chuala mi riamh iad, ach bha Daibhidh MacIsaac ag innse dhòmhsa gun deach a chlàradh anns na 40s. Agus gu bheil na clàran sin ann fhathast, agus bu fhìor thoil leamsa an cluinntinn. A-nis, dealbh a 5. Chì thu Àite Lochain an seo, agus chuir mi eòlas air Lochan a' chiad bhliadhna a bha mi ann an Taigh a' Ghlìb ann an Glendale. Ma dh'fhaoidte nach eil e sàbhailte dhuinn am fuaim a chluich an seo. No, cha chreid mi nach bi sin math, Iain. Tha a h-uile clàr glè mhath ach an dàrna, ach an dàrna. Yes. Well, faodaidh sinn, co-dhiù, bha concert mòr aca ann an Glendale agus an 63. Agus chaidh Lachann agus na daoine às a' Chamas Leathann suas agus thòisich iad air òran. Agus bha mi fhìn a' clàradh a h-uile sìon. Agus seo a' chiad turas a chuala mi Lachann a' seinn. Seadh. Ceart. Well, tha fuaim a' briseadh suas ach chòrd seo riumsa gu mòr agus seo an taigh san robh Lachann agus, a dh'innse na fìrinn, bha seòrsa de dh'eagal orm roimhe an toiseach. Bhruidhinn mi ris às dèidh seo agus thuirt e riumsa a dhol a choimhead air uair air choreigin a bhithinn san Àrainn. Agus rinn mi sin. Bha an taigh aige taobh an rathaid mhòir, agus 's iomadh turas a bha mi ann, thòisich sinn air clàradh gu lìbhrigeadh anns na 70s. Agus bha Lachann ag obair air saoirsneachd, 's e sin a' chiùird a bh' aige. Ach bhithinn a' dol ann Disathairne, agus bha e a' gabhail air a shocair an uair sin. Agus bhiomaid a' bruidhinn air iomadh cuspair. Ach tha cuimhn' agam air Disathairne àraid agus bha Lachann shuas air a' phòrs san dèidh Rocaidh. Agus chaidh mi fhìn ann agus shuidh mi taobh ris agus bha botal aig Lachann agus bha botal agam fhìn ann am baga pàipeir. Agus shuidh sinn an sin 's bha an còmhradh a' dol air ais 's air adhart. Agus mu dheireadh chuir Lachann, chuir e crìoch air a' bhotal aige fhèin roimhe a bha e a' dol, agus cha tuirt e sìon fad tacan agus bha fhios agam le cinnt gun robh rud a' dol a thighinn. Agus choimhead e a-mach air na càraichean a' dol air ais 's air adhart, agus bha an t-sìde car brèagha. Agus thionndaidh e gu Beurla, agus thuirt e, "John, the only way to get through the whole goddamn thing is don't panic." Agus chuir mi cuimhne air sin. Agus chì sibh mar a tha an rathad an sin a' ruith, gun robh seo na dheagh àite tadhail do dh'fheadhainn à South West Margaree a' dol, a' tighinn air ais a Inbhir Nis, an Ceann Gnothaich. Stadadh iad an sin agus bhiodh òran no dhà aca agus còmhradh agus chumadh iad orra an uair sin. Agus dh'fhàg iad sin, b' e siud, rinn siud taigh-cèilidh dhen àite aig Lachann. Feadhainn a' dol roimhe. A-nis, bha na daoine aig Lachann ainmeil co-dhiù gu òrain agus sgeulachdan. Agus gu h-àraid air taobh màthar athar. Agus b' e siud, bu choireach gun robh fear ann, Gilleasbaig mac an Tàilleir, a rugadh anns an t-seann dùthaich, agus nuair a bha e glè òg na bhalach, thàinig iad a-nall gu Siorrachd Inbhir Nis ann an 1805, tha mi an dùil. 'S e duine gun choimeas ann an dòigh a bh' ann an Gilleasbaig mac an Tàilleir. Bha iad ag ràdh gun robh comas aige air leughadh, agus air shàilleabh 's gun robh an t-àite aca anns an t-seann dùthaich ann am Mòrar, ann an àite ris an canadh iad a' Mhurblach. Agus bha colaiste ann an sin dha na sagairt ùra. Agus 's dòcha, le bhith, air shàilleabh a bhith taobh ris a' cholaiste sin, gun do dh'ionnsaich iad fhèin leughadh. Rud eile a thachair, bha gu math inntinneach dhòmhsa, air taobh athair Lachlainn, 's ann am Mòrar a thàinig iadsan cuideachd, agus tha coltach nach robh an dà theaghlach glè fhada bho chèile. Agus bha fear seo a thàinig a-nall, 's e Fearchar MacGill-Eain a bh' air, agus 's e Fearchar an Òir a bheireadh iad ris, a chanadh iad ris. Agus bha siud a' ciallachadh, bha Lachlainn a' smaoineachadh gun robh e a' togail nan cìsean thall ann am Mòrar. Uill, bha siud dualach gu leòr, ach nuair a bha John Gibson à Siùdaig abhus an seo anns an t-seann dùthaich, bha e a' coimhead am measg nan seann phàipearan agus leabhraichean anns an SRO, Records Office, agus dh'amais e air na pàipearan a bha aig Fearchar an Òir nuair a bha e a' togail nan cìsean ann am Mòrar a' Chinn a Tuath. Agus tha iad ann, agus tha siud a' ciallachadh gun robh comas leughaidh acasan cuideachd a' tighinn a-nall. Nis, bha Gilleasbaig Mac an Tàilleir air leth soirbheachail mar iasgair. Bhiodh e ag iasgach teann air Margaree Island gu math tric, agus thog e teaghlach agus chì sibh a-nis far an robh an t-àite aige air Farquhar Road. Chan eil duine a' fuireach ann a-nis. Ach tha seo a' tighinn, thàinig seo far an t-seann chairt-shiubhail aig Church ann an 1864, tha mi a' creidsinn. Agus nuair a bha gu math seachad air 80 bliadhna, thòisich Gilleasbaig Mac an Tàilleir air òrain a dhèanamh. Agus bha na h-òrain seo uile a' tighinn air creideamh. Thàinig iad a-mach ann am Mosgladh agus ann an àiteachan eile. Agus tha deagh bhàrdachd annta, agus cuideachd tha iad luachmhor a thaobh faclaireachd creidimh dha na Caitligich. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e, gun do chaochail e ann an 1900. Bha e 95 an uair sin. Nis, dealbh a sia, mas e do thoil e. Agus tha seo a' sealltainn mar a thàinig na h-òrain a-nuas gu Lachlainn bho na daoine aige, agus tha Gilleasbaig Mac an Tàilleir shuas air an làimh dheas, agus an nighean aice, Jessie McClellan, ann an sin, agus bhiodh ise a' gabhail òrain cuideachd, bha i na bean-ghlùin, agus an uair sin Niall, bràthair dha, agus bha Niall dall. Agus, ach bha Niall, dh'ionnsaich e a h-uile h-òran a bh' ann. Agus bhiodh e ag obair còmhla ri Lachlann nuair a bha Lachlann na dheugaire, ag ionnsachadh òrain, agus 's e sin as coireach gun robh iad aigesan agus gu bheil iad againne an-dràsta. Ach chan ann a-mhàin ro sheanmhair a thàinig na h-òrain, ach nuair a bha Niall òg, bha Gilleasbaig Mac an Tàilleir beò, agus thug Niall taosg mòr de dh'òrain bhuaithe cuideachd aig a' cheart àm. Agus thug Lachlann òrain bho Niall agus bho sheanmhair aig a' cheart àm. 'S e aiseag air leth làidir a tha seo. An dealbh a th' ann an seo, fhuair mi teachdaireachd mu dheidhinn agus chaidh seo a chur thugam. Agus ann an seo, chì sibh màthair Lachlainn agus an uair sin athair Lachlainn, Dan, agus fear òg, chaidh a Bhoston an uair sin, agus ri thaobh fear mòr a bha sin, 's e Niall a bh' ann. Nis, air a' chuid a tha air falach an seo, chan eil fhios agam co-dhiù gus a faicinn. 'S e, tha Jessie, seanmhair Lachlainn, ann an siud, agus tha Fearchar ann an seo, mac Ghilleasbaig Fhearchair, a rugadh anns an dùthaich seo sna 1830s. Agus bha mi a' sealltainn seo do nighean aig Lachlann, Chrissy, agus bha i a' coimhead air a' chloinn, agus thuirt i, "A bheil fhios agad cò tha siud?" Agus bha mi a' gabhail ris gur e triùir nigheanan a bhiodh ann. Cha b' ann mar sin a bha an gnothach idir. Fear beag a tha dìreach air thoiseach an fheadhainn eile, 's e Lachlann a bh' ann. Ann an 1913. Agus 's e sin am fasan a bh' aca gu na naoidhean. Ceart, dealbh a seachd, mas e do thoil e. Seo agaibh Dan Ailean MacGillÌosa, à Cloinn Ghilleasbaig Aonghais Alasdair, agus seo far an robh an t-àite aca. Bha Dan Ailean, bha e gam chuideachadh gu mòr leis an leabhar, an leabhar aig Lachlann. Dìreach air an dòigh-beatha a bh' aca, air na h-òrain. Agus o, seadh. Agus am measg a h-uile sìon eile, fhuair mi rud prìseil bhuaithe. Agus b' e siud seann laoidh dhen t-seòrsa air am biodh Alasdair MacGilleMhìcheil a' bruidhinn ann an Carmina Gadelica, nuair a bha e fhèin ag obair ann am Mòrar 's ann an Uibhist agus àiteachan eile. Agus tha an laoidh seo, tha e uabhasach fhèin gann a-nis am measg, anns na taighean-tasgaidh. Agus an rud a tha annasach mu dheidhinn seo, 's e gun robh a chuimhne aige. Bha gu leòr dhiubh san leabhar aig MacGilleMhìcheil, ach tha a chuimhne againn an seo. Agus chan eil fhios agamsa gu dè mar a bhios am fuaim, ach 's ann air Oidhche Nollaig a tha an laoidh a' tighinn. Agus tha Ìosa sa chreathail sa phrasaich, agus thàinig na trì riaghairean. Agus 's e an rud a bh' ann, shoillsich rionnag air na riaghairean, 's lean iad i mar thriùir gu dìleas. Fhuair iad nam achlais fhìn e, 's rinn iad ùmhlachd dha gu làr. Thairg iad òr is mior is mùr dha, thairg iad adhradh agus cliù dha. B' e siud turas an àigh gun triùir iad a' dol a shealltainn air mo Rìgh-sa. Agus bha an còrr dheth ann cuideachd a' bruidhinn air Herod, an rìgh a bh' ann, bha cur às dhan a' chloinn an sin, och, a Herod, a chridhe chruaidh. Ach co-dhiù, feuchaidh sinn air beagan dhe seo a chluich. Agus bha Dan Allen sònraichte math gu seinn. Gu math aige. An cuir sibh sìos am fuaim, tha dìreach a bhith, gus a bhith sin fuaim sin sàbhailte. Ceart. Ìosa reulta ro na rìghrean, lean iad i mar thriùir glè dhìleas. Fhuair iad ann am achlais fhìn e, 's thug iad adhradh gu làr. Thug iad òr is mil is ùird dhut, thug iad adhradh agus cliù dhut. 'S mòr an t-urram fhuair an triùir iad, sin a shealltainn air mo rùn. Sin agaibh e. Dealbh a h-ochd, mas e do thoil e. A-nis, a thaobh òrain sa Chamas Leathann, cha robh na b' fheàrr ann ach boireannach a bha a' fuireach faisg air àite, seann àite, ann an Dan, Dan Allen, agus b' e siud Peigi Ruairidh Ailein. Agus bha i càirdeach do Cheitidh Magaidh NicLeòid. Teaghlach, 's e teaghlach a bha siud a thàinig à Mòrar, agus bha iad uabhasach fhèin leabhar-thaingeil. Bha Alasdair MacLeòid, an t-ùghdar, nach maireann, ag innse dhòmhsa beagan mun eachdraidh. Seo an taigh a bh' aca, 's e Alasdair a bha ga shealltainn dhomh. Agus bha iad math, math gu òrain agus gu fearas cuideachd. Ach cha robh iad uabhasach fhèin deònach air obair a dhèanamh fad na h-ùine. Agus bha siud a' ciallachadh gun leigeadh iad leis na cìsean aca falbh. Ach tha coltach gun robh daoine sa choimhearsnachd cho measail orra 's gun do chruinnich iad an t-airgead nach do phàigh iad às na cìsean, agus chuir iad sin a-staigh dhan an riaghaltas. Agus mar sin, fhuair iad air adhart. Cìsean fearainn a bh' ann. Agus aig a' cheart àm, bha Alasdair ag innse dhòmhsa mar a thachair sa Chamas Leathann air fad. Ma dh'fhaodas sinn a dhol a-mach air ais gu dealbh a trì. Agus an rathad sin, air am faigh sibh àite Ghilleasbaig Mhic an Tàilleir agus Rear Broad Cove Marsh. Chì sibh na h-àiteachan a bh' air às an t-seann aimsir. Agus dh'fhreagh mi fhìn agus Alasdair sìos an rathad seo, tha e a' tighinn a-mach beagan seachad air Àite Lochlainn, air an rathad mhòr. Agus chan e a-mhàin nach eil duine a' fuireach ann a-nis, ach chan aithne tu e gun robh duine a-riamh a' fuireach ann, leis mar a tha a h-uile air fàs a-staigh air an rathad. Agus co-dhiù, bha Alasdair, dh'aithnich mi gun robh e fhèin air a bhith a' smaoineachadh air seo gu math tric, agus tha mi a' tuigsinn carson. Dealbh a naoi, mas e do thoil e. Eairdsidh Anna is Flora 'ic Gilleathlain, Clann Eòghainn Dhòmhnaill 'ic Aonghais. Cha robh iad uabhasach fhèin fada bho Àite Lachlainn a thaobh gun deigheadh esan Rathad na Beinne a ghabhail, agus bhiodh e a' dèanamh sin co-dhiù a' dol dhan eaglais sa Chamas Leathann. Agus 's e Eòghann Dòmhnall 'ic Aonghais a bhiodh ga bhrosnachadh gu bhith a' seinn anns na laoidhean a bhiodh ann. Agus bhithinn a' dol gu math tric a choimhead air Eairdsidh agus air Flora. Agus bhiodh Eairdsidh, bhiodh e a' bruidhinn, choisich mi air an clàradh ann an 75, agus bhiodh Eairdsidh gu h-àraid, bhiodh e a' gabhail ùidh anns an fhàs nàdarra, na manaidhean 's na giseagan 's a leithid. Agus bha poidhle dhe na naidheachdan sin aige. Agus bha e ag innse dhòmhsa gun robh manaidhean ann air innealan troma ann an Inbhir Nis, bulldozers 's a leithid, fada, fada mun do nochd iad idir. Fada mun robh daoine a' smaoineachadh orra. Bhiodh feadhainn gam faicinn nam bruadairean. Agus bha iad a' bruidhinn cuideachd air cuid dhe na bàird a bhiodh sa pharaiste, mar a bha Dòmhnall Thormoid, Dòmhnall MacDhòmhnaill. Agus bidh esan a' nochdadh sa chunntas-shluaigh ann an Halifax. 'S e bàrd air leth comasach a bh' ann, Dòmhnall Thormoid, agus dhèanadh e òrain, bha feadhainn dhiubh cho biorach 's nach robh iad a' còrdadh ris a h-uile duine sa pharaiste. Agus bha sin a' togail tuasaid is trioblaid. Agus mu dheireadh, chaidh rud a ghoid air Dòmhnall agus chaidh e gun t-sagart a dh'innse dhàsan mu dheidhinn, a chionn bha e an dòchas gun cuireadh an sagart cudrom gu leòr air daoine 's gum faigheadh e rud air n-ais. Agus fhuair e sgraiseadh bhon t-sagart gun robh e amharasach idir mu dhaoine sa pharaiste. Agus thuit iad a-mach air a chèile, agus rinn Dòmhnall suas nach robh e a' dol dhan aifreann idir. Agus lean seo air fad mìos no dhà, ach bha siud a' cur air Dòmhnall barrachd is barrachd. Gus mu dheireadh bha e na shuidhe leis fhèin ann am meadhan pàirce, agus bha na gobhlain-gaoithe a' sgiathadh os a chionn. Agus smaoinich e aige fhèin gun robh e a cheart cho dualach dhàsan faighinn a-staigh dhan an Lathanas 's a bha fear dhe na gobhlain-gaoithe a bhith aige na làimh. Agus gu dè thachair ach do thuit fear dhe na gobhlain-gaoithe agus gun do lean e na làimh. Chaidh e dhachaigh co-dhiù, agus bhruidhinn e ris an t-sagart, o, thàinig an sagart thuige, agus dh'iarr e air Dòmhnall a leisgeul a ghabhail, a chionn bha e air faighinn a-mach gun deach an rud seo a ghoid às a' pharaiste agus cò rinn e. Agus 's e miorailt bheag a bha siud. A-nis, bhithinn ag obair an toiseach a' chuid as motha dhen ùine còmhla ri Eairdsidh, agus bhiodh Flòraidh na suidhe taobh a-staigh. Agus cha chanadh e sìon ach a-mhàin nuair a rachadh Eairdsidh ceàrr air rud. Agus bhiodh i ga chur ceart an uair sin, agus thug mi an aire gu sin, bha cuimhne aice air a h-uile sìon. Agus thòisich mi air èisteachd rithe beagan a bharrachd na bha roimhe. Agus thionndaidh a-mach ann am Baile Shibne, bha mi a' dol ro na sgeulachdan aca an sin sa mhadainn, agus bha sgeulachd ann, Ridire an Fhàinne. Agus cha deach ach dìreach cuid bheag dheth a chlàradh. Ach 's e seann sgeulachd a bh' ann, agus chaidh e a chlàradh bho dhuine a bha a' fuireach bho chionn àite Eairdsidh 's Flòraidh. Agus dh'fhaighnich mi dhaibh san dol seachad, bha mi air a bhith a' faighneachd mun cuairt às a' choimhearsnachd, agus cuideachd air feadh na sgìreachd, robh duine ann a bha a' cuimhneachadh air an naidheachd a bha sin, agus cha robh sgeul air. Ach san dol seachad, dh'fhaighnich mi sin dhaibhsan, agus thuirt Flòraidh sa mhionaid, "Ò, chuala mi sin, tha i agam air fad." Agus bha. Agus tha againn ann an seo agus air Sruth nan Gàidheal. Bha feadhainn ann a bha geur-theangach cuideachd anns a' pharrais, agus bha fear ann, bha MacEachainn, a b' àbhaist a bhith na easbaig ann an Charlottetown, ann an Eilean Eòin. Agus dh'innis e seo dhomh, agus ma dh'fhaodte gun cuala cuid mhòr dhiubh suidheachadh air choreigin air co-dhiù. Ach bhon a 's e an t-easbaig a dh'innis dhòmhsa, tha mi a' smaoineachadh gum bi mi ceart gu leòr ga innse dhuibhse. Bha pearsa-eaglais a' coiseachd an rathaid, agus san aimsir sin, cha robh cabhsair air an rathad idir. 'S e rathaidean ùracha a bhiodh aca. Agus dè dh'aimsich e air ach gille beag na shuidhe meadhan an rathaid a' cluich le buachair eich. Agus choimhead am fear-eaglais air, agus 's e sagart a bh' ann. Choimhead an sagart air a' ghille, agus dh'fhaighnich e dha, "Ò, gu dè tha thu a' dèanamh an sin, a ghille bhig?" Gu dè tha, agus thuirt an gille, "Tha mi a' dèanamh eaglais." Uill, bha siud neònach is èibhinn is annasach gu leòr, agus cha mhòr nach do rinn, nach tug e gàire air an t-sagart. Ach thuirt e, "Agus carson a tha thu a' dèanamh eaglais leis a sin?" Thuirt an gille, "Uill, an toiseach, bha toil agam pearsa-eaglais a dhèanamh ach cha robh gu leòr agam." Co-dhiù, a-nis, tha sinn a' dol gu tuath, dealbh 10, mas e do thoil e. Air a' chladach a tuath, agus seo agaibh Calum Thormoid Chaluim. Chaidh mi a choimhead air, chuala mi e a' seinn air clàran, agus chaidh mi a choimhead air ann an 64, e fhèin 's Annie Mae. Agus thòisich sinn air iomlaid òrain, agus bha eòlas farsaing is domhainn aig Calum air na h-òrain, agus ùidh aige anns na h-òrain agus na dòighean a bha aig feadhainn ann an Siorrachd Inbhir Nis orra. Duine gu math fosgailte a bh' ann. Agus co-dhiù bha an còmhradh sin againn, agus an uair sin bha mi ann an taigh aig Lìb ann am Bràigh na h-Aibhneadh, agus gu dè thachair, thàinig sinn a-staigh, bha sinn ag obair a-muigh, agus bha màthair Sarah John Y, màthair Mhaighstir Iain, bhiodh i san t-sèithear-roclaidh sa chidsin, fad an latha, dìreach a' cumail sùil air na bha dol, is cò bha dol a-mach 's a-staigh. Agus ghoid i mo fòn. Is thog i sin, agus 's e Calum a bh' ann. Agus mar a tha fhios agaibh fhèin, bha blas sònraichte aca air a' Bheurla, air a' Chlochair a Tuath. Agus thog i fòn agus 's e chuala i, "A bheil John, is John Shaw there, please?" Agus, "Who is this?" "Malcolm Angus MacLeod from the North Shore." Agus cha robh fhios aice gu dè bha dol. Ach thug i dhòmhsa am fòn. Agus thòisich sinn a' bruidhinn sa Ghàidhlig agus bha sin neònach gu leòr dhi cuideachd. Ach co-dhiù 's e bh' ann gun robh luchd-turais a' dol a thighinn. Agus bha 100 silver trailers a' tighinn gu Baddeck. Agus bha iad airson luadh a chur air dhaibhsan. Agus am biodh deònach air a dhol. Thuirt mi, cha b' e ruith ach leum dhìom, mar a chanadh iad. Agus chaidh mi sìos, agus thug mi leam botal beag, agus sheinn sinn ann co-dhiù, is bha siud ceart gu leòr, agus às dèidh sin, feumaidh gun robh 300 no 400 duine ann, agus às dèidh sin, mun do dh'fhalbh sinn sa pharking lot, thug mi am botal dhiubh, is bha siud a' dol mun cuairt, is bha sinn a' bruidhinn, agus fhuair mi a-mach nach d' fhuair iad aon sgillinn ruadh airson seo. Cha d' fhuair iad fiù 's airgead airson gas gus seo a dhèanamh. Agus smaoinich mi air an airgead a bha na marsantan turais a dhèanamh. Agus thuirt mi rium fhìn, well, tha mi a' smaoineachadh gu bheil duilgheadas air choreigin an seo. Agus sin a' chiad rud, a' chiad turas a thàinig e a-staigh orm, nach robh saoghal na Gàidhlig a' faighinn na h-inbhe bu chòir dhi san t-saoghal a bh' ann. Rud eile a thachair, anns na 70s, bhithinn a' tadhal a-staigh cho tric 's a rachadh agam air Calum agus Annie Mae. Agus chaidh mi a-staigh agus bha iad nan suidhe sa chidsin. Agus bha iad car sàmhach, agus 's e rud ùr a bha siud. Agus thug mi an aire gun robh cas Annie Mae ann am plàst. Agus cha tuirt mi sìon mu dheidhinn. Smaoinich mi agam fhìn gun robh e cheart cho math dhomh fuireach gus an tigeadh an naidheachd a-mach. Agus thàinig e a-mach ceart gu leòr. Agus 's e thuirt Calum mu dheidhinn, 's e Calum a bha ag innse dhomh mu dheidhinn, agus Annie Mae a bha ag èisteachd, gun robh tarraing a' stopadh a-mach air an ùrlar agus gu dè rinn i ach a sàil a ghlacadh air a sin, 's thuit i, 's bhris i cas. Agus thuirt i, ach bha am mòran a' cur e fhèin ann. Ach nuair a bhithinn a' tadhal an sin, 's e Calum a bhiodh a' dol mun cuairt còmhla rium, agus gam chur fa chomhair dhaoine eile a bha math gu seinn air a' Chlochair a Tuath. Bha Sandy Moireasdan ann, ann an Còbh na Raic, agus duine sònraichte, dealbh a h-aon-deug, mas e do thoil e. Dan J. Moireasdan, Montana Dan. Agus bha, 's e is coireach gun d' fhuair e far-ainm, thug e fad a bheatha a' buachailleachd chaorach ann am Montana. Agus an dòigh a dhèanadh iad, chuireadh iad a-mach e dìreach ann am meadhan, teis meadhan an fhàsaich ann an sin, cha robh craobh no sìon a' fàs ann ach dìreach feur, leis na caoraich, is bha na ceudan dhiubh ann. Agus bhiodh e ann an sin agus thigeadh an chuck wagon a h-uile cola-deug, agus gheibheadh e biadh. Agus bha e leis fhèin fad na h-ùine, agus tha e coltach gun robh e ag obair air òrain fhad 's a bhiodh e ann an sin. Bha Calum agus feadhainn eile ag innse dhòmhsa rud a thachair ann an Cambridge, Mass. Fhuair iad cuireadh a dhol sìos agus a sheinn ann am Memorial Hall san oilthigh ann an Harvard. Agus chaidh Calum Thormoid Chaluim agus Seògan agus Montana Dan is feadhainn eile ann, agus sheinn iad, agus chaidh an gabhail dhiubh, chaidh a' gabhail dhiubh glè mhath. Ach bha iad uabhasach fhèin cofhurtail ann an Harvard agus chaidh an cur suas ann an taigh-òsta faisg air an talla mhòr ann an Cambridge, a bha air sràid mhòr. Agus tha e coltach gun robh an siubhal a bha air an t-sràid gu math trang. Co-dhiù, bha iad ann an sin agus 's ann as t-earrach no as t-samhradh a bha siud. Agus bha iad ann an seòmar a bha gu math brèagha, agus dhùisg Montana Dan sa mhadainn, agus bha a' ghrian ris agus bha na h-eòin a' ceilearadh agus a h-uile sìon cho brèagha, madainn earraich. Agus rinn e suas gun robh e cho math dha a dhol a-mach. Agus bha cùirt dìreach air cùl an taigh-òsta agus chaidh e a-mach an sin agus dhùin e an doras às a dhèidh agus ghlaisg e, agus thug e an aire an uair sin gun robh e às na PJs. Agus b' fheudar dha a dhol mun cuairt agus sìos an t-sràid mhòr agus a-staigh air an doras mhòr agus chun an deasg is an fheadhainn a-staigh ga sheòmar fhèin. Agus bha iad a' faighinn togail gu leòr às a sin. Ach bha òran luaidh aig Montana Dan, dhen t-seòrsa nach cuala mi riamh anns an t-seann dùthaich. Ach feumaidh gu bheil e sean. Feuch sinn e. Ceart. Dealbh 12. Seògan. Caraid air leth dhòmhsa a bh' ann. Agus rugadh e ann an 1910 ann am Mount Smoky, àite iomallach. Agus dh'imrich iad agus chaidh a chur a-mach, thàinig iad gu Allt a' Chùbair, agus chaidh a chur gu taigh Chaluim Chormaic Chaluim. Agus dh'fhàs iad gu math measail air. Bha seann air athair mhòr de dh'òrain ionnsachadh bho mhàthair, Màiri, 's ann à Glas Beithe a rugadh ise, Cloinn Ghilleathain. Agus 's e bràthair dhi, 's e Dan the Goat a thugadh iad air, a chionn bhiodh iad a' cumail ghobhar. Agus mar a thuirt Seògan, 's iomadh sabaid às an sgoil san robh mi air a shàilleabh sin. Agus 's e a dhèanadh e cuideachd. Ach bha Calum ag innse dhòmhsa, bha Seògan, bha e mu 7 bliadhna nuair a chaidh a dh'fhuireach còmhla ri Calum is Annie May. Cha robh clann aca idir, agus 's dòcha gun robh seo a' còrdadh riutha. Ach co-dhiù, bha Seògan ann agus bha obair ri dhèanamh timcheall air an taigh fad na h-ùine. Is bha iad ag obair air feur, agus cha robh coltas uabhasach fhèin deònach air Seògan air obair a dhèanamh. Bha coltas car lapach air a' ghille. Agus bha iad a' feuchainn air staidigeadh a-mach carson. Agus cha robh freagairt a' tighinn thuca idir. Ach madainn àraid, thàinig seann fhear MacCuinn, tha mi an dùil, seann bhodach, agus shuidh e taobh na pàirce agus thug e a-mach pìos mòr tombaca. Agus bha e ga ghearradh sin suas, agus thug Seògan an aire sin, cha b' e, 's e tombaca cagnaidh a bh' ann. Chuir e pìos dheth, chuir e sin na bheul, agus thug Seògan an aire, agus choisich e a-null far an robh e, agus dh'fhaighnich e gu mògail am faigheadh esan pìos dhen tombaca cuideachd. Agus thuirt am bodach, gu dearbh, gheibh, agus thug e sin do Sheògan. Agus fad an latha às dèidh sin, bha Seògan cho sòrdail 's a chitheadh tu balach òg ann an àite sam bith. Agus sin an rud a bha e ag ionndrainn. Co-dhiù, rinn e cosnadh ag iasgach agus cosnadh sam bith eile a bhiodh a' dol. Thug mi e fhèin agus Lachlann Dhòmhnaill Nèill gu chèile ann an 78, agus bha iad ag imeall na teòrann an sin, agus chuala mi na sùilean, nuair a thòisich Seògan air na h-òrain aigesan, chuala mi na sùilean aig Lachlann dìreach a' fàs mòr leis an iongnadh gun robh a leithid de dhuine ann nach tàinig às a' pharaiste aige fhèin. Agus bha iad a' sìor fhaighneachd an dèidh a chèile às dèidh sin. 'S ann bho Sheògan a fhuair mi suidheachaidhean nan òran as coileanta a bh' ann fo na Cladach a Tuath. Agus chunntais mi barrachd air 80 òran a fhuair mi bhuaithe. A-nis, a' tighinn air an òran a bha, air an robh Màireach a' bruidhinn an toiseach, Horonò Raiua. Thàinig fear, Dòmhnall Eairdsidh Dòmhnallach, à Sgoil Eòlais na h-Albann, 's bha e a' fuireach còmhla riumsa ann am Bràigh na h-Aibhneadh, agus chluich mi an t-òran sin dha, agus cha do dh'aithnich e idir e. Agus ach bha, cha mhòr nach robh sinn cinnteach gum b' àbhaist dha, gur ann às an t-seann dùthaich a thàinig e, agus gum b' àbhaist a leithid a bhith am measg dhaoine an sin. Agus leig mi leis an sin, bha mi a' coimhead às an tasglann agus a' feuchainn air an druim fhaighinn air agus cha do nochd sìon. Ach sa cho-chruinneachadh aig Calum Iain MacIllEathain a tha air loidhne a-nis, dh'amais mi air an òran mu dheireadh. Agus 's e bràthair athar dha, 'S e piuthar athar dha, ann an Ratharsair a bha a' gabhail. Fuirich ort. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na faclan air an ath, sin e, sin e. Agus chì sibh, tha coimeas ann an seo eadar cuid de na faclan a bha aig Seògan agus cuid de na faclan a bha aig piuthar athar Chaluim Iain ann an Ratharsair. A-nis, an rud a tha a dhìth ann an seo san t-seann dùthaich, 's e sin a' chuimhne a bh' aca ann an seo air an òran, a thaobh ged a chlàr Calum Iain MacIlleathain e, chan eil againn tuilleadh a thaobh chuireadh iad na cèirean, mar a chanas iad, na wax cylinders, air ais ionnsaigh Baile Àtha Cliath, agus rachadh iad a sgrìobadh agus an cur gu feumas ùr an uair sin, às dèidh do Chalum na faclan a sgrìobhadh sìos. Ach tha a' chuimhne againn a-nis, co-dhiù, 's e rud a bha a' còrdadh riumsa gu tur a bhith a' faighinn grèim air sin agus a shealltainn dhan t-saoghal gun tàinig, gun deach rud cudromach a chumail ann an dìleab a' chladaich a tuath, a tha a' tighinn air an t-seann dùthaich cuideachd. A-nis, agus gu deas, an ath dhealbh, mas e do thoil e. Bràigh na h-Aibhneadh, no Gleann Dail, agus tha sibh a' coimhead an seo air fear, Dan Hughie MacAonghais, Mac Andy Bhig, mar a chanadh iad ris. Coimhearsnachd dhòmhsa, 's e na Hennies a bha air an teaghlach sin. Bhon a bha boireannach am measg nan sinnsirean aca, nan daoine, Henrietta NicLachlainn, a thàinig às Alba, agus coimhearsnachd fadalach a' tighinn, anmoch, 1844. Agus air àireamh a' tighinn aig an àm sin, sa bhliadhna sin, cha robh iad a' faighinn fearann idir taobh na h-aibhne, ach 's ann air aghaidh na beinne, air aodann na beinne, a fhuair iad am fearann. Agus bha iad air leth math gu obair choille. Thàinig iad a Mhùideart, faisg air Caisteal Tioram. Bha seann fhear beò nuair a bha mi fhìn a' fuireach ann, Ailean Dan, agus bha e a' bruidhinn mu dheidhinn claigeann a bha san eaglais ann am Mùideart. Agus dh'fhaighnich mi do dh'fhear a bha a' fuireach an sin, Iain MacMhaighstir, an robh a leithid ann. Agus thuirt e, bha, bha claigeann ann an ciste a bha fon altair san eaglais ann an Eilean Fhìonain, ann am Mòrar, ann am Mùideart. Agus tha cunntas air sin sa leabhar air Clanranald aig Father Charles MacDonald. Chì sibh e. A bharrachd air sin, a thaobh eachdraidh, bha iad ag ràdh gun robh fuil rìoghail anns na Hennies. Agus an naidheachd a bh' ann air sin, 's e gun tàinig bana-phrionnsa dhan àite agus còig agus ma dh'fhaodte gun robh i a' fuireach sa chaisteal. Thàinig i às Dùthaich Chèin, 's ann bho Mhaighstir Iain MacRaing a chuala mi sin, agus muinntir Beinn Nodha, faisg air Siùraig. Agus gun do chuir i fhèin agus gille a bha coimhead às dèidh nan each eòlas air a chèile, agus rinn iad suas gun teicheadh iad. Agus 's e sin a rinn iad. Agus sin as coireach gun robh an fhuil rìoghail sin am measg na Heaneys a rèir choltais co-dhiù. Dealbh 15, mas e do thoil e. Seo agaibh fear, Roddy Alec Ruairidh, a bha a' fuireach am Baile Rìgh, mu thrì mìle bhuainn. 'S ann às Uibhist a thàinig na daoine aigesan, a bha na h-àrd-sheinneadair agus a' feuchainn a sheinn còmhla ris fad bhliadhnaichean. Thug e fad a bheatha air a' bhaile aige fhèin, bhiodh e a' cumail stoc fad is deagh dhaoine eile a bha mun cuairt. Ràinig e aois mhòr, seachad air 90, agus tha mi a' dèanamh dheth gun robh e a' cumail fiot a' dol suas bruach aige fhèin a h-uile latha a dh'iarraidh nan caorach 's an stoc. Ach bhiodh e cuideachd a' dèanamh beagan airgid a' trapadh taobh na h-aibhne aig River Inhabitants. Agus gheibheadh e beaver 's a leithid, bhiodh e a' cur a-mach trapannan is ribeannan cuideachd, snèaraichean. Agus rachadh e suas le poca is cuaille. Agus sin mar a bha e a' marbhadh na beavers. Agus an uair sin rachadh e a feannadh agus bha e a' reic nam bian. So bha siud glè mhath, ach chaidh e sìos agus bha e air cat-fiadhaich fhaighinn shìos taobh na h-aibhne. Agus thug e deagh bhuille dha leis a' chuaille, agus chuir e sa phoca e, agus bha e a' dol suas ionnsachadh an taighe, ach gu dè thachair, ach gun do dhùisg an cat-fiadhaich sa phoca. Agus thuirt mi ris, "Well, 's dòcha gun tug thu an aire air sin, gu dè thachair?" Thuirt e, dìreach gu math sàmhach, "Ò, dhèilig mi ris." Agus fhuair e am bian co-dhiù. Dealbh 16, mas e do thoil e. Seumas MacAoidh, Seumas Mac Aonghais 'ic Iain 'ic Uilleim 'ic Mhurchaidh, bràthair do Alec Francis. Bhithinn a' dol a choimhead air Seumas gu math tric, agus bha e mion-eòlach air Siorrachd Inbhir Nis eadar Bràigh na h-Aibhne agus Sestiko. A thaobh, 's e an obair a bh' aige a bhith a' dol mun cuairt le teip tomhais agus a' gabhail meudachd dhaoine airson deiseachan ùra a thigeadh a Montreal bho chompanaidh a bh' ann an sin. Bha siud a' ciallachadh cha mhòr nach robh am broinn gach taigh sa cheàrnaidh sin dhen t-siorrachd. Agus bha Seumas air leth, bha e a' gabhail ùidh air leth ann am beul-aithris. Agus mura b' e gun robh e ann, cha robh mi air a leithid sin a stuth fhaighinn idir timcheall air an àite. Agus bha rann aige air na h-àiteachan, Siùraig Mhòr an Dannsaidh, Siùraig Bheag a' Bhogsaidh, Math Bhùth a' Choirce is Acarsaid na Gortaidh. Sin rud a b' àbhaist a bhith am measg seann daoine an sin. Agus rud inntinneach eile a bh' aige, bha tè a' rathad a' chlachair sa pharaiste ann am Bràigh na h-Aibhne, agus bha i a' tighinn a-nuas am bruach, agus bha i car dorcha. agus dh'fhairich i fuaimeannan agus làthaireachd spiorad air choreigin. Agus 's e rinn i, stad i meadhan an rathaid, agus rinn i caim mu timcheall fhèin. Sin agad cearcall a dhèanadh iad gus iad fhèin a dhìon bho na droch spioradan. Agus bha siud a' dol, agus b' aithne dhòmhsa, bha i glè òg an uair sin, ach b' aithne dhòmhsa am boireannach a rinn seo. Dealbh 17. Mas e do thoil e. Pàdraig Aonghais Sìne. 'S ann à Mòrar is Uibhist a thàinig na daoine aig Pàdraig. Chlàr mi a' chiad rud a chlàr mi bhuaithe, 's e sgeulachd fhada, Sgeulachd a' Chòcaire Ruaidh. Agus am measg nan daoine aige bha clann Ó Hiùnlaigh às Uibhist, agus 's e fìor sheann ainm a tha siud. 'S ann às Èirinn a thàinig iad, agus 's e Tochrach Iain a' Chathanaich a bha iad a' cur orra, a chionn thàinig iad às an treubh no an dàrna linn deug às Èirinn. Coltach ri tè a phòs fear à uaisle Chloinn Raghnaill. Agus chùm iad an t-ainm. A bharrachd air sin, bha naidheachd aige air Oscar Oisein is Fionn. Tha siud a' tighinn bho sgeulachdan na Fèinne. Agus 's e rud fìor ainmeil a bh' ann, agus ceangailte ris na sgeulachdan a chaidh a chlàradh bho luchd-siubhail ann an Albainn anns na 50s ann an seo, agus tha iad a' dol air ais cho fada ri làmh-sgrìobhainnean ann an Èirinn anns na meadhan-aoisean. Tha na ceanglaichean seo a' sealltainn cho sean 's cho àrsaidh is a tha an dìleab a bha ga cleachdadh anns na coimhearsnachdan ann an Ceap Breatainn chun an seo. Agus fa dheireadh, dealbh 18, mas e do thoil e. Seonaidh Aonghais Bhig, Seonaidh Williams, 's e fear às a' Chuimrigh bu shine dha, agus bha e na ghrìosaiche, agus thàinig e chun a' Ghoit, Port Hawkesbury no Port Hastings. Agus phòs e tè à Chloinn Iaraig ann am Melford. Bha athair Sheonaidh, Aonghas Beag, na bhàrd anns a' choimhearsnachd agus tha cuimhne air cuid de na h-òrain a rinn e. Choinnich mi ris anns a' gas station ann am Bràigh na h-Aibhneadh ann an 63. Agus bha e cho luath agus cho bàidheil, bha e a' tarraing pulp an uair sin, a' tighinn air ais às a' bhaile, gun do choisich mi an 3 mìle a dhol sìos a choimhead air. Agus mar a rinn Dia, thug mi leam an inneal, agus bhithinn ga chlàradh, agus toirt dhachaigh na clàraidhean. Agus bhiodh na daoine an taigh a' ghlìb a' feitheamh gus an tillinn leis na h-òrain airson a chluinntinn. Bha e fhèin agus Niall a bhràthair ann. Agus bha Seonaidh a' dèanamh clàraidhean dhomh cha mhòr fad 40 bliadhna. Bha suidheachaidhean aige air òrain a bha sònraichte a thaobh 's ann às na h-Eileanan a-staigh, às an Ceann Dubhthaich a thàinig cuid de na daoine aige, Eilean nam Muc, agus thàinig a' chuid eile às a' Ghleann Dubh, ann an Siorrachd Inbhir Nis faisg air Màbu, Cloinn Fhreallain, 's e, bha sloinneadh agam. Clann Ghilleasbaig Uilleim a bh' orra. Bha an dà chuid aige. Agus bha siud a' ciallachadh gun robh e fhèin agus Lachlainn Dhòmhnaill Nèill càirdeach ri chèile cuideachd. Ach bha Clann 'Ill Ailein, na daoine sin, 's ann à Mòrar a thàinig iad, agus 's e na leth-chluasaich a bh' aca orra. Cha robh aig an fhear sin ach aon chluas. Nis, cha robh iad a' mìneachadh dhòmhsa mar a thachair seo, ach bha mi a' bruidhinn ri fear-eachdraidh ann an seo, ann an Albainn, Gàidheal, agus thuirt e, 's e sin am peanas a bh' aca air feadhainn a chaidh an glacadh, a ghlacadh a ghoid chaorach. Chailleadh iad cluas. Agus ma dh'fhaodte gur e sin a thachair dhaibh. Bha e fhèin agus Niall a' leum air eachdraidh ionadail cuideachd, agus bhiodh iad a' bruidhinn air seann chleachdaidhean giseagan 's manaidhean, agus nuair a thàinig a' chiad fheadhainn a-nall gu Ceap Breatainn, gun tàinig iad à sàillibh cìsean troma air a bhith orra san t-seann dùthaich, agus mar a thuirt Seonaidh, cha robh romhpa ach a' choille dhubh, agus bha e a' ciallachadh an sin losgadh a dhèanadh iad air a' choille, 's gun robh comas aca air buntàta a chur. Agus an uair sin, às dèidh dhaibh bliadhna a thoirt air a' bhuntàta, chuireadh iad coirce. Agus dh'fhaodadh iad an uair sin na stumpaichean a tharraing a-mach, am biadh aca. Agus bha iad a' cliaradh aig an aon àm agus a' togail biadh. Agus thuirt iad riumsa, agus chan eil mi a' creidsinn a h-uile facal dheth, ach tha rud tarraingeach mu dheidhinn. 'S e nuair a bhiodh iad a' cur buntàta, gum faigheadh iad na sùilean às a' bhuntàta le ite dheaghaidh. Agus an uair sin gan cur. Agus bha iad ag ràdh cuideachd, agus tha seo furasta a chreidsinn, gun dèanadh iad a' chiad fheadhainn, dhèanadh iad, cha robh muilnean sàbhaidh aca idir. Agus bha siud a' ciallachadh nach robh bùird aca. Agus nuair a thàinig an t-àm ciste a dhèanamh, 's e dhèanadh iad na cisteachan à pìosan feàrna air am fighe ri chèile. Agus fa dheireadh, mar a chì sibh san dealbh, na caoraich, agus na caoraich a tha aig Johnny, bha e ag ràdh gur e sin cuid de na seann chaoraich a bh' ann fhathast, agus bha esan gan cumail. Chan e caoraich Devco a bh' ann idir. Aon rud beag a dh'innis Johnny dhomh, bha e uabhasach fhèin eirmseach, cùramach, mu dheidhinn faclan nan òran aige. Agus cha chuireadh e suas le faclan eile a thigeadh a-staigh bho dhuine eile. Agus chaidh e latha na feasgar a-mach a choimhead air coimhearsnach dha, Dan Cameron. Agus bha rud aca air a' bhòrd agus thòisich iad air na h-òrain agus fa dheireadh, thòisich Johnny air Dan a cheartachadh. Agus cha robh Dan a' gabhail ris an seo cho furasta, agus fa dheireadh, thuirt e ri Johnny, mar gum biodh e a' toirt dùbhlan dha, "An cuala tu mi riamh ag innse breug?" Agus smaoinich Johnny fad dà dhiog agus thuirt e, "Cha chuala, ach 's iomadh breug a chuala mi a dh'innis thu." Agus sin agad Johnny. A' feuchainn, seo agad deireadh na cùise, a' feuchainn a' fhuaim 'S e seo Johnny a' gabhail òran a rinn Alasdair Ridge. Tha mo mhaid fon ghas, mi duilich fon ghag, mi buileach an dad. Gur theann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. Ann sa bhatainn ann gu dùs gu cuid a duich a ghag mi gu bheil mi an dùil gu faic mo shùil gach creag 's gach lùth fa mhapall. 'S e fa mo mhaid fon ghas, mi duilich fon ghag, mi buileach an dad. Gur ann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. Far an robh sinn cridheil ann am bainnsean anns an àm a bha sin, 's tric bha sinn a' mire sunnd 's dannsa ron ar clàraidh. 'S e fa mo mhaid fon ghas, mi duilich ghag, mi buileach an dad, gur ann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. Nis fon fhuair sinn an t-each iarainn a thig sìos cho sàmhach, chaidh ar bheil beò dhen t-sìol a dh'fhàg mi shìos am mapall. 'S e fa mo mhaid fon ghas, mi duilich fon ghag, mi buileach an dad, gur ann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. Far an robh an t-òigridh grinn a bha sa linn Chamara, tha gach aon dhiubh anns a' chill a bha san tìr a dh'fhàg mi. 'S e fa mo mhaid fon ghas, mi duilich fon ghag, mi buileach an dad, gur ann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. 'S cha dèan mi an obair, cha dèan mi an obair, chan urrainn dhomh an obair a dhèanamh, chan òl mi deoch 's chan ith mi biadh 's an gabh seo an deis mi lìonadh. 'S e fa mo mhaid fon ghas, mi duilich fon ghag, mi buileach an dad, gur ann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. 'S bu trice a choisich mi le sunnd a-null gu ceann an talla, far am faigheadh tu mire sunnd is sunnd aig drochaid mhapall. 'S e fa mo mhaid fon ghas, mi duilich fon ghag, mi buileach an dad, gur ann ma thuath do thall a chuain an dealan san duar mi mar. Sin e, a Thorsten. Agus dìreach sealladh goirid air trì àiteachan ann an Ceap Breatainn a bha a' còrdadh riumsa air leth, agus 's iomadh àite eile ann cuideachd bu chòir dhuinn a bhith a' toirt sealladh air.